SMM xaphooma soorrora. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ayirraddu macciishshaano, samoonete yawo majammaru barnaamajira qaxadhine ka'noommotino ilmu hasiisaanke, egenno hasiissaanke diinenkera yinayita hasaambe Imaamu Nawawi konni zuurinna kitaaba qixxeessino shoyiloo hadiisa yinayire hasaamboommo. Shoyiloo hadiisatehu umikkiha jammarreemmo Allah fiqaadin. Umikkiha jammarreemmohu umikkiha Imaamu Nawawi jammarihu Rasuuli hadiisinniiti sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hadiisuno mayaannoho? Innamal a'maalu binniyyaati wa innamaa likulli imri'i maa nawaa yaanno rukum Umar ibn al-Khaxaabihu yaate. Umar ibn al-Khaxaabihu sayise di ummul mu'miniina di Aishaatin a'tazirukum. Umar ibn al-Khaxaab amiiral mu'miniin, nabiyyu baxillaanchi, nabiyyu tatake ikkinohu mitto hadiisa nabiyyuwi macciishshoommo yaanno. Hakkuno mayaannoho yitiniha ikkiro, innamal a'maalu binniyyaati, loosu baalunku guma ikkannohu, looso ikkannohu Maganu widoonni loosoho, anera yite loosoottoho, loosikki garaho digaraho yaamamannohu manchu giddo noo hexxonniiti, hedino garinniiti, hedosi garinniiti yawo. Niyya yaa Arabinyu qaalinni heda yaate, mittoricho hedoottoreeti. Hedatto woyte woyim hexxatto woyte hexxattoti alaamu hee'raahe. Maganoho yiteetiho, wole pirogiraameraatiho, atinna ate kalaqiho kalaqaancho afanno. Majammara mittu loosi looso ikkannohu yaanno Nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, Maganu soqqamaanchi. Mittu loosi loosoho Maganoho yine loosamino loosooti yinannihu niyyisi biifiha ikkirooti. Niyyisi garinniiti. Wa innamaa likulli imri'i maa nawaa. Layinkihu mittu manchi afi'raa wulatisi niyyisi garinniiti. Badooshshesi libbi yii. Loosu baalunku loosoho yaamamannohu mamooteeti? Niyyisi seeha ikkirooti. Niyyu seeha ikkirooti. Mittu manchi salaata sagadaa wote udu'a hasiisannosi, xahaara hasiisannosi, uddi'ra hasiissannosi. Kuni seeha hoogiro salaatu dee'ra yininte gede mittu loosi atewo Maganoho yite ee loosootto loosikki garaho yinannihu mamooteeti afoo? Abdallah, niyyikki seeha ikkirooti. Layinkihuna loosootto loosinni wulata afi'ratto mamooteeti afoo? Loosokki Magano yite loosittoha ikkirooti. Magano yite loosa hoogittoha ikkiro loosokki ajiru dihee'rannohe yaanno Maganu soqqamaanchi. Ko hadiisi garramanno'nena loyiddaanna olamaa Bukaariuu labbannori, Imaamu Nawawiyyiuu labbannori kitaabansa fantu wote majammara kitaabinsa makfacha assite jammartino ko hadiisinniiti. Konne hadiisa magbiyaho majammara waalcho fana assite xaqqa'mitino. Mayiraati yiniha ikkiha ikkiro mittu hadiisi lawishshaho Bukaare hadiisi 60 alee pirogiraame amadino. Sette kumenkumunku guma ikkannohu mamooteeti? Bukaarehu niyyusi seya ikkirooti. Bukaare niyye seya hoogiha ikkiha ikkiro settunku kumi waa cu'mi'nohu gedeeti, waa shafi'nohu gedeeti, gumu dinosi yaate. Hakko daafira umo majammara kitaabisi magbi aana mayyee wodhi? Innamal a'maalu binniyyaati. Konne hadiisa ulamaa'ootu jawu gari fassartinosi, garramanno'neri bae gari fassartinosi. Haranchunni ninkera leellaanke garinni mayiteworo affinoe? Mittu loosi loosoho yinannihu, wixikki wixaho yinannihu, minikki gimbaatikki gimbaataho yinannihu mamooteeti? Masaratesi biiffuha ikkirooti. Isliminnu ibaadira, Maganu ajajora masaratesi maati? Niyyaho. Kuni niyyu waajibahonso ruknaho yiniro sharxete yitino ulama'u. Masfarte mammaalla wo'ma noosi masfarteeti. Layinkihuna likulli imri'in maa nawaa yinihu maati yinihu umihura jawaachishaho ayidelle ta'asiisaho yitinosi. Mayaate umosi chaaltino masarateeti. Mayaate Maganuyiwa wulatakki adhattohu. Wulatu noohe yine kaffallannihehu salaatikkira ikko soomikkira ikko hajjekkira ikko sadaqikkira ikko wulata uyinayihehu niyyatootto garinniiti. Konne hadiisa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam amaliyyi woyim loosunni lawishsha assine kullinke. Mayine affinoyi? Faman kaanat hijratuhu ilallahi wa rasuuli fa hijratuhu ilallahi wa rasuuli. Mittu manchi Maganoho yee minisi fule nabiyyu yannara noo hijrano ikkito, diine tamaarsiisateno ikko, babba ilma rosateno ikko, salaata sagadate masgida ha'rano ikkito, minisi fule milli yaanno wote Maganuyiwa hige hexxosi Maganonna soqqamaancho ikkituro hexxosi hatteentina iso Maganonna soqqamaancho afi'ranno yaanno nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fuli wote kayinni woman kaanat hijratuhu liduniya yusiibuha duniyaa hasi're fuliha ikkiro ikkiro mininni duniyaa halche afi'reemmo yee maskiida ha'roommo widoonni woyim kidma maskiiduwa kaaddamoommo widoonni woy hajja ha'roommo widoonni woyim diinete da'wara fuloommo widoonni mitore afi'reemmo yee kae xiqimete fuliha ikkiha ikkiro woy aw imra'atin yankihuha woyim wole hajo galte hasi're meyaate widoo baxille afi'reemmo yee ayirrinye afi'reemmo su'miya gotti yaanno halchoommore afi'reemmo yee minii fuliha ikkiro fahijratuhu ilaa maa hajara ilayhi su'mase diwoshshini nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrasi isiti isiti harasi haroonshisi minii fuliti hasihooriraatilla lae qoliyo gara nabiyyichu majammara Maganuyiwanna soqqamaanchuwa yee fuliyo manchi Maganonna soqqamaanchu afi'ranno yini. Woxe hasi're kae wole xiqime woy silxaane hasi're minii fuliha ikkiha ikkiro fahijratu ilaa maa hajara ilay su'mase diwoshshini ha'rioriralla ha'riorella halchiorella afi'ranno. Garramanno'neri halchinoyere baala afi'ra hoongara chaallay. Ha'rio hasi'ne fulloyere baala afi'ra hoongara chaallay. Kayinnilla niyyisinni Maganuyiwa afi'raahu maati wulatisi yiniha ikkiha ikkiro woxe hasi'riho woxe afi'ra hoogara chaalawo. Galte hasi're fuliho galte tasaakka'a hooggasira chaaltawo. Silxaane hasi'riho silxaane tasaakka'a hooggasira chaaltawo. Maganuyiwalla afi'raa wulatisi maati wona neyyate fuliho woluri dinosi. Kuni garramanno'neri ditara yannara hasaawammo, ditio yannara hasaawammo, ditio anenna ate heeshsho la'ne hasaambo yite nabiyyu yannara sallallahu alaihi wasallam isliminna amaxxa qarrante mitii'mitino mannooti Makkate qarrante wole alame aanano islaa'mite isliminnansa amadate, salaatansa sagadate, tawhiidansa awaajji'rate aqime hooggaa wote hiikkitanno? Nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam noo gobba Madiina xooqqannonka diinensa adhite. Garramanno'neri Makkate fulle Madiina xooqate kabbaade waaga kaffalshiishshanno. Zaraafeno doogote, Hiikka hadhinanni ninke mishshineetini Muhammadii ledo jawaattine ninke qassinaraati yite kaafiru doogo huxxitanno. Lowo mitiimma no. Hattee mitiimma giddo mittu sahaabichi Madiina fule Makkara hari. Xiinxalle. Makkanni fule Madiinara hari. Hakko qarri giddo. Kayi hedosilla mittete. Wolootu hadhaahu Magano hasidhe nabiyyicha nassarate hadhaahu. Isiti kayi shiima karsantuti maati Madiina ikkiteyote ledo egennameyona ise pirogiraame giddo karse hari. Nabiyyichaho wahye dagge tenne xoqqontusi. Hattee waaga kaffalle ha'nayi hijira. Hijira yaa qallaale labboonkenni. Lowo daraji la'antaate isliminnu giddo. Hatte hijirasi niyyasi ba'ino ba'asee ka'inoha fahijratu ilaa maa hajara yii nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Isiti haroonshisi shorramasi minisi fulloti guteoti hasi'reoriraatilla di Maganonna soqqamaancho hasi'reeti yee kae nabiyyu Muhammadi. Ko hadiisa olamaa'ootu majammara assitaahu mayiraati? Mittu manchi lowo looso loose daafure Maganuyiwa mituri nooe yee mariha ikkiro mullichu gatakkiraati. Loosisi daafuro calla ikkakkira Maganuyiwa wulata bise ikkakki gede majammara loosate albaanni looseemmohu maati? Ayera yeeti? Yaa hasiissannosi. Ibaadallah, leellaa noo'ne lawinoe. Salaata sagadakki albaanni ayera yee sagadeemmo yii. Konne hasaambayi hee'noommoha minaalbaata nabiyyichu hadiisi ki'newa iilleena macciishshatto wote ma hede hasi're ma hedeeti macciishsheemmohu yii. Qarra giddo nooha xinqate woyim giddo'a noo hambe fushshate diine'ya garuu afe ha'rate niyyu hasiisanno. Niyyikki biifiha ikkiha ikkiro baalanti biiffannohe. Ditenne calla coyidhino olamaa'ootu. Kuni hadiisi min jawaami'il kalimi yitannosi. Lowo sokka giddosi hanqafino hadiisaati yitanno. Harancho qaaleeti Nabiyyu Muhammadi coyi'nohu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Harancho lame qaaleeti. Innamal a'maalu binniyya mite. Wa innamaa likulli imri'i maa nawaa lame qaaleeti. Loosu looso ikkaahu niyyatootto garinniiti. Afi'ratto wulatikkino niyyikki garinniiti harancho. Kayi turgumesi kabbaadete taa ulama'u. Nabiyyu Muhammadi xabi'an uyinonsari Maganu sallallahu alaihi wasallam mitte garrantaata Maganu uyinonsati no. Shiima qaale hasaambanni baewa toroggomantanno, lowo turgume uyitanno, lowo sokka sayissanno. Khayran kathiira lowo kayre hasaabbanno. Hattee kayre giddo tini mittu hadiisi Nabiyyu Muhammadihu lowo sokka amando hadiisaati. Ko hadiisi giddo Nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam hasaambi wote wole hadiisa konne qaagishshannoha mittore coyi'noonni. Qiyaamu barra sasu mannooti majammara isaabu giddo e'anno yawo. Sasu mannooti. Umikkihu ayeti afoo? Maganu diinera yee, Maganoho yee olame diine xalaatu kisakkira diine agarate nasse siino, woxi siino, qaesi olame qaesi agure reyanna gatara chaalannona taaggalewo manchi qiyaamu barra shiqanno yawo Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loonsota baala gamba asse albasii woresi Maganu kune loosokkiiti kuni yaannosi. Maahoyyena Magano jannata de'eemmo ya yawo. Xa kuni maati yaannosi. Deatera yee olamoommo, deattowe jahanname eatto ati xa yaannosi. Mayira? Hakko barra olamoottohu dianera yiteetina jaginaho yinaahe gede yiteeti. Afoo roorrekkinna woyim xalaata giwootto daafira woyim lowimmakki egensiisattoreeti olamoottona tewo jannata diatto yaannosi. Allah subhanahu wa ta'ala jihaada lawannore daafure mulla hari yaannosi. Layinkihu ayeti afoo olama'u shiqanno yii. Olama'u shiqe yaa Rabbi atera yee qara'oommo, atera yee qara'isiisoommo, atera yee daafuroommo yawo. Ee garahunni daafuroottona daafuroottohulla dianera yiteetina olama'aho yinanni gedeeti. Su'ma afi'rate yite daafuroottona su'ma afi'rootto, olama'a yaamamoottona tewo jahanname eatto yaannosi. Allah agaronkena. Sayikkihu dureessu shiqanno. Woxe uyinosi Maganu, woxesi uyino, maskiida miniyo, buxicho itisiyo, qarrammoha laeo towaatiyo. Atera yee dilowota assummo yaanno di? Ee assoottona dianera yiteetina aannoho yinahera yite su'ma yite assoottona jahannama ei yaannosi Maganu. Niyyu assaata la'ini? Niyyu ba'a mageyi looso hunaaro la'ini? Anino atino loonseemmo woyte niyyanke ninketeete la'a hasiisannonke. Niyyanke la'a hoongummoha ikkiha ikkiro kabbaadete fatanu giddooti e'neemmohuna. Ko daafira Allah subhaanahu wa ta'aala daafurtino mannoota diinete yite daafurtino mannoota niyyinsa biifiro gotti assaa barra shillimaate aannonsa Ane ate shillimaate maa ikka noosero xaati la'a hasiisannonkehu, tewooti gamaggama hasiissannonkehu. Ko hadiisi yitanno ulamaa'ootu isliminnu hadiisi isliminnu giddo noo egenno baala beehanturo shooluwa shoolewa shoolewa beehantanno yitawo. Shoolu masarate ikkiyo hadiisi isliminnu giddo noo sokka baalanta gamba assa chaalanno yitawo. Yeemmo gari leellaa'nena. Shoolu hadiisi. Shoolu hadiisi giddo kuni mittikkiho yita xa kalaa noommo'ne hadiisi. Shoolu hadiisi calli isliminnu giddo noota baalanta ajajo gallatsa chaalanno, wokkala chaalanno. Imaamu Shaafi'iyyi wol asri baalankare chaaltanno, wokkaltanno Qur'aana sajjoonka yininte gede shoolu hadiisi baala takka'anno yitawo. Shoolu giddo mittu konneeti. Mittu manchihu niyyisi biifiro Kaoonshisi biifiro gawalosi biiffawo. Hakko daafiraati gobbankera yinayirino affinoe, kaoonshisi biifihori gawalosi marte biiffanno. Sheek Saalih Uteymi yinanni manchi sheekhichu kapitanyo no Madiinate giddona Maganu agaronsana togo yite Al-khawaatimu min mawaarithil sawaabiqi mittu manchi gawalosi daggaahu woy biifaahu bushshaahu kaoonshisinniiti. Kaoonshisinni taraabbaa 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 ragi'rantaa daggeoti Gawalisi gawalosi aana marte leeltanno. Majammara ka''ate aana niyyikki seya ikkiro, haroonshikki biifiya ikkiha ikkiro, macarrasha gawalokki Maganu dunannohe. Gawalokki Maganu dunannohena kaoonshe biifa hasiisawo. Hakko daafiraati Islaamu assattore baala balaxxe maara assattoro afa noohe. Layinki hadiisi hiikkoyeti? Alhalaalu bayyinun yaanno wodefiite la'neemmona. Sayikkihu dammo izhad maa inda naasi yaanno hadiisaati. Shoolkihu husni islaamil mari tarku maa laa ya'ni yaanno hadiisaati. Shoolenka taru taru la'neemmona xa kayi la'nanni hee'noommohu kuni hadiisi kabbaadete. Muhaajirete coye coyi'ranni Allah subhanahu wa ta'ala togo yaanno, Mininsanni fultino mannooti ane doogora yite ka'eentinni doogote aggaaxaame reyo amaddunsaha ikkiha ikkiro ya reyo amaddunsaha ikkiha ikkiro doogote ajrinsa anewa no yaanno Allah. Fultino woyte mayra yite fultino? Magano yite fultino. Mayate afoo? Lawishshaho, maskiida jam'a sagadeemmo yite mini fulitto. Niikki biife noohe. Faayyu niyyinni maskiida ha'reemmo yite doogote maskiida iillittokki reyitto ikkiro sagadoottohu ledo Maganu kayiseemmohe yaanno. Ilma qara'eemmo yite minikki fulte kaeentinni ilmuwa iillittokki reyittoha ikkiro, hajje ha'reemmo yite hajjewa iillittokki reyittoha ikkiha ikkiro, qaxxali amakki annakki laeemmo yite danchimma hedde minikki fulitto kiiro gaxxa maahe adagi nafa hee'riro niyyikkinni kaffaleemmohe yawo. Niyyu baiha damo wona laootto. Niyyu baiha wona laootto. Nabiyyu yannara, Jibriili dirraa yannara, Qur'aanu samayete dirraa noo yannara, Makkate Madiina 750 kiiloomeetire daafurro mancho hijirasi wuxqi assino. Niyyu ba'a mageya huntaaro afootto. Hakko daafira niyyaho lamu gari la'antaa mannootu. Umikkiha niyya baxaama axabbaqqewo mannooti no. Niyya horonta axabbaqqe niyyu yaawore ikke gamba yine gamba yee albaa leellaahu gede assite la'aari no. Deeno dattooti. Niyyu yaa wodane giddo hexxinayireeti. Wodanu giddo hexxite loosu aana hosiisattoreeti. Axabbaqano dasiisawo, chillano yaa dasiisawo, kayinnilla fattasha ayera yineeti. Koniyyi kainoha nabiyyu rosiiseyonkere affinoyi, salaata lawa salaata sagandeemmo wote umikkiha niyya seekkine, layinkihu maati afoo gundummoro astagfirullah astagfirullah saseenge yineemmo. Ko gari gundeemmo gede assinonkena isliminninke rosiisaari maati affinoyi, isliminninke Niyyu biifa hasiissaa yawo. Niyyu hoogihe hoogiha ikkiro uyi'roottore ku'latto. Niyyu baiha ikkiro assoottore hasaawatto. Niyyu baiha ikkiha ikkiro isi iso qaaggaa loosoottota isee hunatto. Hakko daafira niyyu wossaanetena niyyanke seekki'rate Allah ledo Maganu woffaqaanke gede neeyyante qaxxaltaa pirogiraame la'ate insha Allah Maganu woffaqanke. Wassalamu alaikum warahmatullah. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله SMM Xaphooma Soorrora.